ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯈꯣꯏꯖꯪꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯃꯛꯃꯛꯈꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦꯅꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯕ ꯑꯩꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯃꯤꯠꯁꯦ ꯕꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯅꯒ ꯈꯔ ꯍꯣꯞ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯝꯒꯅꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯣꯜ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯦꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯇꯍꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯅꯥꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯀꯣꯜ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝ ꯃꯃꯥꯗꯕꯤꯗꯨꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯊꯩꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯙꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯍꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯎꯅꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯍꯥ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯧꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯐꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ
ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯆꯦ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯅ ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯕꯣꯏ ꯍꯤꯞꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯃꯦꯝꯁꯥ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯣ ꯍꯦꯃꯜꯂꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯍꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯕꯦꯝꯃꯥ ꯅꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯃꯨꯔꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯉꯝꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯩ
wangang sangang adunaga lemiba mabuk mapaw adunaga tappiba hausik matam asidadi makoygumbase atangbani noma kauduna punna sak sarama sasi natrabadi mina tawbimal khangdi soidana haikini oima pisasi ado wayam nganglanu chakse khra saraga pothanaba tawru aisu thabak sattoinina simeyamse amta loisinki hoi haiduna mama masa anidu chak sari baduda mai onsinkre tumina sarami asagi marumda nokli mino kaya ama masi sinta tawbana kongaini hinglibase asani asaga loinaribai koini mangdaba yandaba mangni melai sanaduna ithayek thazadana ngasidi mabu kaurakpaduda yamna harauzarami aduna puwangbadu momon tawduna laikre mabu nungshiraba male haina khali tasengna chaureladu masanupagi ka aduda lakpani adubu masanupaduna yamna nungaina mon adubu china konduna phamumayai aduda nokfe tawna leibadubu uraga matom tahai is tawribasi yawni mondrang ngamaga sagatana tawri mali asi haina matomta khanna amuk makha tarai masanupadu putanaba maongda hey bungo karino nangna tawribudubo mitsinai ko napaidi ikhang khangna lengjum anidu phat inkhatli masagi matawatuda noktuna karino nangna khanglibudubo napai ama lakpa phawba khangdana nangna yamna nungaina mondrang amada mangduna leiribudubo karigino nangbo asumnaga mapana mangonda hanglakpasida mahak tasengna yamna khangba haibadu oirami amadi khumdawu pakhum adusu yamna ikairami tasengna nupi ama koidana nupi duga nanga leminare haidana nangna wakhal sagadana nokpasunuti karino haiba nangna tawribudubo yareda baba nangsu mina mondrang taw phawbudi yengjalanu mi aisu mi amani khaning wakhal ama khaliba ipagi wadi hayema yum asida nangna nupi mu purake hairagasu yare koidi yumse mi yamna watlabani masi nangna khanguko mangduna leigadabagi saruk tumtharoi bungo hayeng amuk thabak satgadaba moiramgani mapado wahe kharasi hairamduna kaadudagi satki puangbado nokmi tawduna lehawi adubu karomdagi khalakbu wakhal amano khangde phone adu puthokduna mana ngasai larakpa melei sanadugi number aduda call tawrami somda thaba ingkhang loisinduna sanglakpani magi ka aduda adubu mapayam sana call ama lakpaduda kanano haina khalli adubu unknown number ama oirami aduna numidanga oire call adu receive tawramte adubu amukka hanna phone adu tawrai aduna handakti call adu receive tawduna yam tapna hello kana phone adu dagi nupa adu yamna lumthana aini puangba nungai tabro aina sumaina call tarupase numidang sida aina sum tarupani ngasai imagi pibamdo hangi haidana melei sanado nupadugi wahai mayam adubu taraga nokmi tawi karigi nupadu na pakatna sengdokpo oina wahai pareng kara mari haibadubu taraga melei sana tapna khumi karino khangdi ngasidi mahaksu puangbaduga wari sanaba yamna pami mikup asida mangonda phawribadubu karino haiba makhangdi imagi bibamdi kisu tawdre sai sing saraka mahaksu pathakri pakhum adubu taraga makha kari khumgani haiba makhangdi adubu thammage haina makha tarakladra pakhatpana taha hairei nangdi kaisang saraba kangsoi sare nga masa khra tawri imasu chak saba khra yana ba haidana adumelai hayo tai sat hekta haiba ngamdi puangba meleisana nupaduna hairak tawriba wadu karino haina mayek sengna khangba oirami adubu khangdaba masaduna tapna makha tarai nang naidori wado aingonda hayo yani asidi nang nengonda haininglibu wado hayo aina ayaba mapirabani puangba masaduda tawpham khangdaba ihul ama poksai chumidra thamoyani da phaunaba ithildi amana amagi khangnai haina adubu thamoi sengna nungsijaba moibana sat hekta haiba ngamte hairoidaba moiragadi ai thamage aisu yamna wari potharage ngaikhu
Hayo haiba ai tari ado aigi magi thawaido matang sana kalambagi ai nangonda thagajari nongma chak charama khoida puna sase imana nangonda hayo haidana ngasai hai yaranida adugi adumele aigi thamoi asi ningai yamna sawi ngasi phauba nangbu ngai duna leise haiduna hairi thamoi asina nangna taba kana ma nungsiyu yatri ai nangbu thamoi singna nungsi Hairaklibu wahai adu sontharaba thamoi mangondadi apikpa mairi amana tapna wairakpagum maisa khajik phaurakpagum thokle melei sana tapna khumi yamna tapna ingna ai bu nungsi haibadu madi ai yamna nungai nangbusu yamna thagajari adubu puangba nang ai piklingai dagi hauna khule kayamada sarakpani nang ai kanano haiba loina khangnai adubu nangai se kanano haina amuka hena khanglakpa mikupta nang aibu hainaroi haina mafam asida mirot amagum lotuna leiribase ai nungaiba nate aduna nang amukhana aigi wakal khangano atopa kanagumbi ama oina yengu thamoigi nungsibabu mapal thonggi oiriba phibamda lepa yaba nate yemilei sambal khabidraba leirang leikhokta leiman chalabi lehi yaudraba leirang kanana pami haibake wahai asida nang bhab tau nangi nungsi haibu wahina tapna tapna isana isabu kanano haina khangnabu oina thokle nang ai isam samba marup amagi mari oibagi nungsinaba mari to thamduna loinasi basi nangna karigumba yadrabadi ai nangi mangdagi mangki bayai atiyada khanghaudana khonglakpa nongum puangbagi thamoida atapa sapu ama phaurakle adu mahak tapna makha tai atai atai haibadu madi hayo adubu aigi imang asidagi mangkhrage haibu wahidudi nang haigadu melai nampuda bigida bayaroi haina nangna pirak nungsiba ai pamte adu melai nang munna mukta khalu aina munungsi mai yandabi leiman jalabi ama oirabasu aigi nakta thamduna telaba tambangam do punsi mate kharado hingba ai pami melai anam kan mana tawon kanu puangba ai yuwa ki mayokta nang leplabadi ai na hari basini ai mangkini nang ai yuwari khanglabra ha ai silai kha tarabini basi khak nangon ai haike phare ai thamnaba tawrake isase saunitle asawuna mang tharaklabadi mikup asida leiriba nang aigi maruki mari sisu mafam khangdana mangkiba yai nangdi aina sengmu marupni haina khalabani ai wakal nang amu khana khangano melai khona mu pau phona se ai ngasi gi oinadi thamage puangba ai potharage nupa adugi right leitabagum tumina kol adu thammi puangba tawpham ama khangdana leiri melai adu phone aduna thamlabada tapna sor asangba mu hondoktuna asawbadu phathabu oina lei aduga tapna soli chakhiba matam nangsu matam aduda sakhiba wasak adubu kaurabra ningsindrabra mikup amata oirabasu halakidrani nangbo aigi inakta ngai kisirani ngasiso asi haina tapna hiptharakle phamung aduda madam adunaga thenglakpani pothanaba tawkirami yengba tai melei sana mahakna ngailiba misak asina kanano haina kadomda karaida satkrabra aduga ningzariba puang masigi manglana sina kamdauba nurayamari tamnganba makoi anigi nungsi marina kari karma oirakpa isinga thauga kayam kuina leiga dawribano haina